Oh, wat eng schee Foto. Wie ass dat? Dat ass d'Isabel, meng Frëndin. Flott Vu wo kënnt hat? Hat kënnt aus Frankreich, vu Metz. Wo wohnt hat? Hat vun heit zu Lützeburg, an der Stadt. Wéi alles hat? Hat huet 29 Joer. So kennst du schon den Noperen? Nee, wie heeche sie? Sie heeschen Audrey a Martin. Sie kommen aus der Belsch. A wie alt sie? D'Audrey ass 30 Joer al, an de Martin ass 31 Joer al.